Ngapain lu? Wodeh, sekali tiga. Sekali tiga dong. Sekali tiga dong. Apa-apaan tuh? Sekali. Ya. Nyebur anjing. Kabur. Kabur. Pas banget anjing. Yo, what's up? Welcome back to my channel. With me, Ulay Velayati, si gamers manis. Ya oke teman-teman, kali ini kita bakal main apa nih ya? Gua lupa namanya. Crash of Cars kalau nggak salah ya. Crash of Cars. Ya kita bakal main ini, tapi kemarin gua udah nyobain di offline, gua nggak record. Nah, gua udah dapet banyak banget nih mobil. Ya udah dapet banyak banget mobil nih, coba lihat ya. Tuh, wih gila. Ya, tapi sekarang gua mau make ini aja ya. Soalnya lebih serem anjing pemadam. Dan kita dapet ini nih, hadiah gratis. Lalu kita buka dulu. Tara, dapet 60 koin. Dan koin ini bisa kita gunain buat dapet inian, bro. Apaan tuh mobil gratis ya. Cuman gua mau langsung main aja nih. Nah, yang gua masih bingung ini misinya ngapain, gua juga masih bingung nih. Gua nggak pernah menang soalnya, diincer mulu. Oke, kita langsung main aja ya teman-teman. Ya, ini lagi loading. Nah, tugas di sini adalah kita ngumpulin ini nih teman-teman. Ngumpulin apa nih namanya? Aduh. Mahkota ya, mahkota. Dan kita juga harus bunuh-bunuh lawan. Gue juga masih bingung ini. Ini buat, oh ini jebakan ya. Tuh gua diincer mulu teman-teman. Kan suwe ya. Kan banyak yang lain anjing. Yang diincer gua mulu. Mampus lu. Gua ngilang anjing. Ya ini pertama main ini seru banget bro. Buset. Tuh kan gua mulu yang diincer. Dah. Gua nggak pernah menang. Gila ya. Nah, ini ada nih menangkan mobil. Kita coba ya. Kita dapat apa nih? Kita buka. Deng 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 deng. Dan wih, keren nih kayaknya nih. Wow, kita dapat mobil polisi. Yo, kita coba pakai ini ya. Oke, kita pakai ini deh. Gue gedein suaranya ya. Oke, kita main lagi. Ya oke teman-teman, nih kita udah di kawasan mana nih, gue nggak tahu nih. Wah, polisi keren ya tampilannya. Wuh, aduh. Wah, tapi darahnya lemah teman-teman. Oh, darahnya lemah nih. Musuhnya pada di mana nih? Aduh, gua kena. Gua baru mau mangsa orang. Gua yang kena. Ya, gua pertama main ini seru banget teman-teman. Gila, nggak bosen. Bikin penasaran gimana caranya menang anjing. Kita mulai ngincer. Dah. Nah, ini aduh. Set. Oh, ini licin juga ya. Aduh, nggak kena bodoh. Kita nyari orangnya. Aduh. Oh, mampus, mati. Kejar, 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 kejar. Kejar, kejar, kejar. Kejar, kejar, kejar. Gua dikejar tadi, bodoh amat. Bom, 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 bom. Mampus. Lu main ngambil-ngambil aja lu anjing. Yang bunuh siapa nih? Dia ngambil. Yoi, ngepot. Aduh. Itu yang begitu tuh anjing. Ya oke teman-teman, kita lanjutkan ya. Kita mulai lagi nih. Ini ngeselin banget, tapi enak juga nih pakai ini nih. Nih ya tuh lumayan. Musuhnya pada ini di depan, di depan. Ini tembakannya ini ngincer nih, bro. Mana nih? Mana, mana, mana? Mereka jauh-jauh banget anjing. Nah, mampus. Mampus. Pasti ditembak. Wait, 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 wait. Yoi, enak bro pakai polisi anjing. Enak banget buat menghindar. Wah, panik mana nih? Aduh, gue dibakar nih. Kok dia depan belakang apinya? Gua tuh doang. Gua dicurangin mulu. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Kita belum menang nih, teman-teman. Aduh, ini beneran susah banget ya. Gila ya. Nggak penting ya, gue mau bunuh aja. Gua malah ngilang anjing. Gua baru mau bunuh. Nah, diambil semua dah ya. Ah, diambil semua nih. Kita incer yang 8, kita incer yang 8. Ayo, ayo, ayo. Bom, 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 bom. Mampus. Nyapa yang itu yang mati anjing. Mampus. Oh, ada yang hidup lagi di situ. Kita incer yang 8 ya. Gua kan incer yang 8 anjing. Dia yang dapet anjing. Darah gua ngelempar, dia yang dapet. Lagi, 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 lagi. Wuh, ada reply-nya. Yoi. Cem. Nah, udah. Lagi, lagi, lagi. Ini seru banget anjing. Uhuh. Mana lu? Kita turun tangan nih teman-teman. Ini lu, dem, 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 dem. Aduh, nggak kena anjing. Des. Ambil ginian dulu. Ini, oh ini teleport ngilang. Dem, mampus. Tuh dia dapetnya curang anjing. Dia aduh, gue dicurangin komputer anjing. Kita ambil ginian dulu. Darah kayak lu. Mampus. Oh, gila. Itu tembakan super anjing. Mampus. Wah, ini rekor nih gue nih. Rekor. Wait, nggak kena. Wait. Ah, ngen. Ah. Kendari 300 meter dalam satu game. Hancurkan total 8 mobil musuh plus 20. Oke. Ternyata misinya begitu, teman-teman. Oh, ada misinya sekarang ya. 300 meter. Ini ngeliat meterannya di mana nih? Mati semua. Gila, mati semua ditembak. Lagi ah. Gua baru mau nyelesain misi anjing. Gila tuh lumayan. Tembak, mampus. Dia yang kena. Mati tuh. Mampus. Nyebur jurang anjing, si bego. Wait. Tembak, pasti ditembak ini mah. Udah pasti ditembak itu. Nggak bisa belok anjing. Lagi, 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 lagi. Gua masih penasaran ini. Kita menghindar aja. Kita menghindar aja dari keramaian. Misi kita 300 meter. Bem. Yo, man. Wait, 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 wait. Nah, itu kemana tuh? Ngapain lo? Oh, dia sekali tiga. Sekali tiga dong. Sekali tiga dong. Apa-apaan tuh? Sekali. Ah, ya, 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 ya. Nyebur anjing. Kabur. Kabur. Pas banget anjing. Itu kenapa bom pas banget di situ naruh nih. Ah, gua dicurangin nih komputer nih. Gila, gila, gila. Nggak terima gua. Oke, oke, oke. Mana, mana, mana? Pada kemana? Ini gua main api nih. Mampus, mampus, mampus. Emang enak. Oke, kita bakal melawan semua teman-teman. Kita nggak boleh lari nih. Bam, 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 bam. Nggak ada yang kena nih. Oh, kita buang oli ya. Kita buang oli ya. Oh, kita, aduh. Oh, kita yang diincar nih teman-teman. Wait, wait, wait. Wah, kena oli sendiri. Kena jebakan. Lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, lagi. Nah, langsung, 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 langsung. Oh, di sini lagi, teman-teman. Enggak, ini bukan jurang lah. Set. Kita langsung hadapin aja nih. Kita hadapi semuanya. Mampus. Sini lu. Gue buang. Mana tuh? Wait, nggak kena. Itu roketnya ngincer. Lagi, lagi, lagi. Ya, oke teman-teman, kita coba sekali lagi ya. Ini gua masih penasaran sebenarnya nih. Ini buat apaan lagi nih tembakannya? Mau kita majuin aja lah. Nggak ada kata mundur. Maju lu. Nggak kena ini. Pasti nembak ke belakang. Kita nabrak pelan banget ya. Biarin, biar diincer deh. Mampus. Keren, keren, keren. Kenapa nembak ke situ anjing? Kejar. Wah, dia nggak nyampe jauh bom ya. Kenapa nih gebrakannya? Kita taruh di sini, sini. Wuhu. Kena jebakan sendiri ya. Dan diduain gue nih. Ah. Ya oke teman-teman, untuk game Clash of Cars ini kita sampai sini dulu ya. Gua masih mau main di offline nih, gua masih penasaran anjing. Gua nggak pernah menang main ginian, diincer mulu. Iya dah. Kalau kalian mau download nanti gua usahain ada di deskripsi ya linknya ya. Oke teman-teman, untuk video kali ini sampai sini dulu. Jadi kalau kalian suka, kalian boleh like, share, and subscribe. Ya kalau kalian tidak suka. Ya oke teman-teman, gua akhirin sampai sini. Salam gamers manis. Bye bye. And I be goddamn if I didn't put the city on, let's get it.